Mudah-mudahan rame terus di Kacung Motor. Sudah ngambil ini, Kak? Sudah dapat? Ribbon. Oh, alah, kena harga berapa, Pak? Kena harga 38. Oke, kena 238 ya. Jadi teman-teman di sini kalau rumahnya jauh Tangerang atau Banten atau mana, kalau sampean males datang ke sini, bisa lo online, tapi sampean itu harus hati-hati untuk online ya. Jangan terkecoh dengan harga murah-murah dan itu tidak asli resmi Kacung Motor. Caranya harus video call di lokasi. Ya kayak gitu. Ini 115 udah dapat juga, Lur. Pengen kijang murah di Kacung Motor ada. Ini 95. Baik kijang, Lur. Apik tenan iki. Grand Extra. Ayo.